Yog peb hu plig na, hu plig rau ib tug niam ntxawm thiab tus kwv nkawd. Peb noj qhauv yuav tau ib tug niam ntxawm los rau tus kwv thiab tab tom hu plig tsim kev rau nkawd. Tab tom saib ko taw qaib hu plig na. Nyob Fab Kis teb no peb kuj tseem ua plig tsim kev zoo ib yam nkaus li cov nyob pem teb chaws thiab na, peb tsis tau tso tseg li. Koj tseem tab tom saib ko taw qaib li qhov nej pom no na. Cov no na, cov no peb cov kev txwj laus neeg xwb, lawv saib ko taw qaib na lawv tseem paub ib yam nkaus li cov nyob ntuj qub qab ib yam nkaus thiab. Tab tom saib ko taw qaib. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Nej kawm os, nej cov hluas na. Peb tso, peb tso tus tub no, tus tub niaj hnub los siv rau peb mas yog tus no na. Kawm ces peb ces lwm hnub ces ntshe mus nrog khej li xwb. Yog saib zoo li zoo lawm, tab mas yim hnub no peb tso ib tug nyab los ka peb lub tsev yim leej kom ib nqaj nqa tuaj lub roog ntawd ntsis, kom los nyob txheeb nyob vam sawv daws ua lus tsaug. Ua 120 xyoo nws yug tub yug kiv kom puv vaj puv tsev, khwv nyiaj txiag kom puv nas li peb tsev neeg Hmoob nej xav tau. Yog li ntawd no mas thiaj thov dab zoov koj tuaj hu plig lawm los thov koj pab saib thiab. Yam kom nej pom hais tias yam txoj kev ntawd kom nej muaj hauj lwm coj na. Thaum nej no mog, txawm hais tias peb txawm hais cov lus tsis txawj thiab tsis ntawd los nej yuav sib tej laus koj li, nyob zoo puab los li na, koj ua niam ua txiv koj yog lub txim peb txawm hais cov lus hais tias ho tsis tseeb tsis tseeb pom los tes thov los pauv lus li yam dab tsi. Thov nej qhib sawv daws pom hais tias hnub no yog ib hnub tseem ceeb rau peb cov Hmoob, pab saib cov lus tseem ceeb thiab cov zoo, tus txij tus nkawm kom lawv nyob ib nqaj no ntuj ib tug na. Tau lawm, tau lawm, tub, tau lawm, tau lawm. Nws lam qaib os, kuv muab koj mus hu kuv kuj tej tus nyab nws tig na, mas kuv yuav los saib koj no mas me nyuam hais tias no na, hnub no peb tau plig rau tus ntxawm thiab tus ntxawm no na, thiab tus kwv no na. Kuv hu plig tas. No yog peb tus txiv ntxawm na. Peb cov niam cov txiv ces txhua tus no niam cov txiv lawm xwb. Ces yog peb tus phaj cov txiv ntxawm no, thiab tseem yog peb tus txiv xwb nws twb muaj hnub nyoog kawg li thiab na. Hmoob no, kev Hmoob, tab sis yog tsev xeem Vwj no. No yog tus txiv ntxawm no, tus tub ntxawg, tus nyab ntxawg na. Qaib hu plig, raws kev raws cai zoo kawg kiag, saib qhov cov qaib zoo zoo na. Hu qaib, peb hu qaib hu plig no ces tsuas zoo npaum li no. Nej cov ua niam ua txiv, qaib zoo tshaj plaws li na. Nej saib hais tias lwm hnub hais tias kuv hais tias tus qaib no zoo kawg li, tus tseem hais tias tsis zoo thiab no, kuv yog Zoov Huab os es mam rov qab tuaj nug kuv dua na. Zoo tiag tiag li. Li ntawd, nej los saib ko taw tag lawm, kuv coj nej mus saib taub hau na. Taub hau yeej zoo kawg tab sis yog peb muab tus qaib no cia tau ntev zog, sab qhov muag no nws ib me saum xwb yeej zoo kawg kiag li lawm na. Qhuav lawm xwb os cov kwv tij, tsis yog sau na, qhuav xwb. Mas nej ntsia na, nej cov tub cov kiv cov me tub me nyuam, kuv yog Zoov Huab na, pheej yuav hais kuv lub npe tsis tseg tab sis ua cas nej yuav tau kawm xwb os. Nej yuav tau mloog kuv cov lus, nej yuav tau xyaum. Qaib ko taw los zoo, kuv tsis hais puaj txwm tsis hais dab tsi na, nej ntsia na. Tus qaib no nej yuav los, peb yog tus sab hauv no na, peb tsev neeg na. Tus no yog tsev neeg sab hauv, yog sab laug na. Nws xam maj mus nrog tus nom tus tswv teb chaws sib txig lawm. Sab nraum no twb tsis txij ob tug hauv no lawm, mas yog qaib ko taw zoo os, kuv nej os, tsis dag, yog yuav qhia nej sab taw qaib mas yog qhia li no tiag tiag. Ho yog sab xis no nej sim saib seb, sab xis no tus no yog peb ne, tus no yog nom tswv. Sab no peb qis zog me ntsis, qis zog me ntsis tsis ua cas. Nom tswv nias tus sab nraud ne, kuv tsis dag nej, nej ntsia na, nom tswv teb chaws nias tus sab nraud lawm. Mas peb tsis hais tias tim koj los yog tim kuv, peb tsuas hais tias qaib txhais ko taw qhia peb li ntawd xwb, ces peb hais qaib txhais ko taw xwb. Ces hnub no neb ob tug me nyuam na, neb los ua neej no mas neb, peb tus qaib hu plig, neb mloog zoo zoo na, neb tus qaib peb hu plig tus lau na, tub tus lau tseem saib tus lau. Yog hais txog tus qaib hu plig mas neb yuav tsum hlub peb tiag tiag na. Neb hluas neb hlub peb os, neb ko taw qaib zoo heev na, mas neb yuav hlub peb, yog txij yog nkawm tiag tiag. Ces kuv saib koj yog saib tus tas mas los xaus, saib koj tus tas. Hais koj tus zoo na. No yog peb tus, yog li ntawd no ces nej mloog na, kuv hais li no, neb tus tub thiab nyuj nyab kuv tsuas saib no xwb, kuv tsis saib taub hau los zoo los kuv tsis saib nplaig na, tsis saib ntawd nyiaj kwb poj txwm dab tsi. Neb tus qaib yeej zoo lawm, zoo ib qho ces zoo 10 qhov lawm na, zoo ib yam ces zoo 10 yam no ces nej yuav li kuv cov lus na. Neb los ua neej hnub no, ua neej kom tsheej, ua neej ua kom zoo na, tus tub thiab me ntxhais. Peb yog ib tsev tib neeg, niam txiv nyob deb deb na me ntxhais na. Niam txiv nyob deb, tsis txhob xav dab tsi, siab loj. Peb puav leej yog ib tsev neeg mas, tus tub los nyob no, niam txiv los nyob no, peb yog ib tsev neeg. Neb yuav tsum tau ua neeg zoo, yuav tau hlub peb, peb laus na. Ib hnub peb los qas zus peb tu nej hlob, nej niam nej txiv tu los yog kuv tu ib yam na. Peb tu nej hlob nej yuav tu peb laus na cov me nyuam. Yav no koj niam thiab koj txiv peb lub zog ntau zuj zus, qhov kuv tias nej yuav tau hlub peb tib txha me ntsis. Hais no mas tsis hais rau neb xwb os, hais no mas hais rau thoob teb thoob chaw na. Hais rau thoob teb thoob chaw yog leej twg hais tias kuv cov lus no tseem yuam kev tshav cuam tib neeg thiab no mas rov qab tuaj ntsib kuv. Peb cov niam cov txiv tu nej loj, tiav niam tiav txiv lawm, hnub no nej yuav tu peb laus na. Ib hnub peb lub zog ntau zuj zus lawm, nej yuav rov qab hais zoo li thaum nej niam nej txiv, peb tu nej me me, es peb thiaj tsis tu siab na mog. Kuv yog nej dab laug los yog kuv yog koj yawg laus, me ntxhais na. Kuv hu ntawm koj txiv, kuv yog koj yawg laus. Kuv hu ntawm neb, neb hu kuv ua dab laug. Ces kuv hu tus no thiab yog ua phauj thiab yawg laus. Kuv poj niam yog tus phauj no, tus nus tuaj yuav kuv poj niam tus phauj mus ua niam yau lawm, ces kuv thiaj tau ua tus no phauj thiab yawg laus. Peb yuav tau sib hu li no. Ces ntu ntawm tus qaib no kuv hais li no rau nej cov me nyuam, thiab tag nrho rau nej cov tub cov kiv cov uas yij, cov qhev tes tuaj hnub tuaj hauv no na. Txoj kev saib qaib, kuv yog kuv qhuab, kuv hais nej, kuv yog kuv qhuab na. Ib hnub twg nej saib qaib ces nej tso tus qaib li no na. Nej txhob saib tod, nej tso tus qaib li no na. Yog lawv muab rau nej saib na, nej tso tus qaib no, nej tso tus qaib zoo ko taw zoo no. Qaib no mas txhob xav tias hu ua ib tug tib neeg zoo li peb no ces tseem yuav hais lus li kuv xwb, es ho yuav coj li kuv xwb. Hmoob civ tod civ yam coj, cov civ yam hais lus. Mas yog hais li no, tus qaib tsim txiaj, tus qaib zoo vam meej ces nyob ntawm tus qaib no. Mas tus qaib no hais rau nej tias neb ua lub neej ob tug me nyuam, hnub no peb tuaj tsa neb los ua ib cuab ib yim. Qaib tau qhia hais tias neb ntawd nyiaj keeb puaj txwm qaib muaj tag, cuaj pluag sib luag yim pluag sib ntej na. Kev hlub niam hlub txiv tsis yog hlub ib tog tseg ib tog, hlub ob tog thiab si na. Neb paub los ob tog na? Paub pam? Hlub ob tog, puav leej yog yus niam yus txiv. Yus yog cov kwv cov tij, thaum luag muaj dab tsi lawm luag pheej ham luag txav ze yus kom yus pab luag, yus yuav tau cev tes mus pab luag na. Tus qaib qhia tau ib puas yam tsav hais tias ntawd nyiaj keeb puaj txwm txaus tag nrho zoo kawg li, yeej yog neb txoj hmoov los zoo tiag tiag. Neb txhob xav sab xis sab laug, txoj kev neb tau mus kom ncaj li tus qaib no. Kuv qhia neb li lawm, tus qaib no qhia txoj kev ncaj tshaj plaws rau neb, kom neb ua lub ncaj li no ces tsis muaj teeb meem li. Qhia rau neb na, neb mloog ob qhov tias ua lub neej kom xyov hauj xyov seem neb puas paub? Xyov hauj xyov seem neb tsis paub los? Lus Hmoob tias xyov hauj xyov seem no, no mas hais tias ua ib lub neej ib tug txhob hais lus phem rau ib tug na. Lo lus phem mas muab cia deb deb os, hais rau neb os. Peb laus no lo lus phem tseem tsis tau txav ze peb thiab na, hais rau nej, ceev faj os. Ua ib lub neej no mas thaum cov lus phem no nyob deb deb mas ua ib lub neej sai sai na. Ho leej twg tsis ceev faj muab cov lus phem ze ze mas ua lub neej ntev ntev na. Mas tus qaib no qhia hais tias kev vam meej kev zoo, neb lub neej ntawv nyiaj keeb tuaj txwm, ntawv txwj ntawv laus kev vam meej no mas yog dab tsi neb puas paub kev vam meej? Hmoob hais tias vam meej no mas muaj ob yam vam meej os. Ib yam vam meej mas Hmoob hais tias yuav huaj txhaij tsav vam na, no mas txhaij mas yog muaj nyiaj muaj txiaj no na. Neb yuav vam meej os no mas neb yuav zoo, yuav muaj tub muaj ki yuav zoo. Tej zaum neb txawj coj neb yuav mus ua ib tug tuav neb los tau tus qaib no nws qhia zoo heev li ne. Tsev neeg na, kuv qhia neb li no. Yus ua ib tug tib neeg, peb ua ib tug txiv tsev ua ntej kuv yuav hais rau hnyav zog rau koj me tub, los koj txhob xav li cas. Peb ua ib tug txiv tsev na, koj tsis tau ntsib kuv ib zaug li, tab sis hnub no kuv saib koj tus qaib kuv yuav hais kom koj to taub lus Hmoob. Yus ib tug txiv neej no mas mos txwv ya cuag ntiv tes tuaj rau yus na, ceev faj na, thaiv tiag tiag na. Yuav tsum ua phab ej. Lub twg los nplawm kom poob xwb na. Lub twg los nplawm kom poob no yog dab tsi koj puas paub na? Lawv tuav tod tuaj lawm tias tos me ntsis tso, nws raug nws yus na, tsis mob. Lawv tuaj tom no tuaj tod, cov tuaj sab laug no tuaj yog twg, yog cov no phaiv no ntag lauj, cov tuaj sab laug tuaj rau koj. Ces koj paub, cov yuav tuaj sab xis tuaj rau koj yog peb ntag lauj, cov sab nraud ntag lauj. Cov neej tsa lauj, neeg sab nraud na. Nco ntsoov sab laug mas yog cov niam cov txiv cov kwv cov tij na. Sab xis no mas yog tej txheeb tej ze sab nraud yuav tuaj tuaj. Cov mos txwv yuav tuaj tuaj no kuv hais tsis pub raug neb lub neej na, kuv qhia neb xwb, kuv tsis pub raug neb lub neej os. Mas yog lus tsis tshua meej pem na, es yus txhob muab khaws rau yus lub pob zeb, txhob muab coj rau yus lub siab, qhov no tsis zoo. Tej lus no neb txhob coj, tsis yog li ntawd. Luag hais tsis yog lawm yus muab khaws ces lo lus nws yog, yeej tsim txiaj rau yus na. Luag hais tsis zoo, yus hais tias lo lus ntawd yeej zoo rau kuv xwb, yeej tsim txiaj rau yus. Tus poj niam hais ntau me ntsis rau yus lawm los yus tias nyob twj ywm, hauj lwm yeej yog li kuv ua no nyob twj ywm. Nws twb yog yus tus poj niam. Ua ib tug poj niam yuav tau nyoo tus txiv me ntsis ne me ntxhais. Koj tus txiv tej zaum tsis cem koj thiab tab sis yuav tau nyoo. Kuv yuav koj tus phauj lauj li no, tsis tau cem kuv zog. Yog li no mas peb ib lub neej zoo nyob nyob es koj mam noog koj cov neeg no. Ib lub neej zoo cov tib neeg no, koj niam txiv lawv koj cov tij laug tuaj pheeb ham kom tus tib neeg no tuaj pab yus ib qho. Lawv xaiv cuag xaiv ib tug nyuj thauj na, lawv xaiv cuag xaiv ib tug nees caij na. Tus me qaib kuv hais lus no ces koj khaws cov zoo rau cob los ob tug nees xwb na, cov phem mas txhob khaws cob. Es cov lus no mas yog ib co lus tseem ceeb, ib co lus muaj txiag muaj ntsig, muaj nuj muaj nqis. Yog nej tsis paub Hmoob ces hais ntau los nej tsis tau ces kuv hais no xwb mas na. Peb hais tias neb ntawv nyiaj keeb puag txwm yeej los pem ntuj los sib txig no mas tus qaib ko taw zoo zoo li na. Hais rau nej, thaum peb hais tias ua li ntawd, thaum peb yuav tua tus qaib peb twb muab tus qaib ntsia tias me qaib, kuv hais rau koj na, hnub no kuv tuaj hu ntawv plig, tsis pub koj qhov muag qi, tsis pub koj taub hau suv, tsis pub koj ko taw zij na. Ua li tus qaib thiaj zoo li tus hais. Txhua tus tib neeg hu plig nej yuav tau hais qhov no. Thaum lawv yeej txwm tus qaib nej yuav muab tua na. Nej ua qhov hauj lwm dab tsi nej hais li ntawd ib tsis txiaj tias tshwm ntawm tus qaib ntawd ko taw zoo li ntawd no mas vim tus neeg tseem nws hais cov lus lawm. Qhov no mas tsis yog qhia pov tseg, qhia yuav ua ib tug txiv neej lawm qhia kawm na. Kom khaws kuv cov lus no, kuv ib hnub los zuj zus thiab tsam lwm hnub kuv nkhaus, kuv txawj nkhaus thiab na. Ces tus qaib no muab ib puas yam tsav zoo rau neb, neb ntawv nyiaj keeb puag txwm los zoo, neb vam meej los zoo, neb ua neej los zoo. Qhov neb yuav zoo no yog dab tsi? kuv muab foom tau rau neb. Neb yam tus dej qhov nro muab pov tseg mus na, neb yuav ntswj dej ntshiab. Xyov neb puas to taub? To taub as? Qhov dej nro na tsis txhob khaws, yuav qhov ntshiab. Hnub no tus qaib qhia rau neb tias neb ntawv nyiaj teeb paj txwm tus qaib pum los yog yog li tsis phiv rau neb. Neb huaj txhaij tsav vam no yog neb ob txhais tes yuav khwv tiag thiaj tau os ob tug me nyuam. Neb tau rau neb peb tsis txeeb, neb pub cas peb noj ntawd xwb, yog neb txhais tes khwv, txhob pub lub hws tu es khwv tiag kom hws tawm ces peb yuav vam meej xwb ua neej nyob ntiaj teb. Tus qaib qhia li ntawd na. Txoj kev nom tswv tus qaib hais tias yus tsis tau ntshai leej twg nyob ntawm no, qaib hais li ntawd. Es kom yus txoj kev ces yus taug ncaj ncaj li yus tsim los lawm xwb ces thiaj tsis muaj teeb meem rau yus na. Qhov txoj kev hais tias lo lus kawg nkaus kuv yuav hais kawg lo no ces kuv tso tseg na, neb mloog zoo. Tus qaib hais rau neb hais tias neb ua lub neej sib sau los txog hnub no, ntawm no lawm tod neb sib hlub ua neej xwm teb xwm chaw kom ntsia teb chaws ua neej kom zoo. Neb tu tub tu kiv ces yuav puv vaj puv tsev, khwv nyiaj txiag yuav puv nas. Neb tsev neeg lo lus kawg peb tsis tshua hais na, tab sis hnub no kuv yuav muab hais rau neb. Ua neej kom lub neej zoo ntws lub xub ntab, vam meej npaum xub muv, tawm rooj plaws ntsa qas iab teb chaws los vam txog yus lub meej mom mus pab lus. Txoj kev sib pab, neb yuav na, neb puas yuav? Hnub no ces yuav li no xwb, yeej yuav zoo hnub no twb yog dab laug tuaj ua kev lim kev cai rau neb lawm ces zoo. Peb cov Hmoob los paj lug peb, peb xaiv cuag xaiv nyuj thauj xaiv cuag xaiv niam caij, vim kuv yeej xaiv koj ua niam koj ua txiv hais tias koj yuav tuaj hais cov lus zoo npaum li no rau peb no. Zoo siab. Nej puas muaj ib lub khob los qee qhov no, ib qho rau nkawd haus, ib lub khob, xiam nyob hauv ob lub khob no, es kuv muab faib nej ib leeg haus ib qho. Es kuv yuav haus lub ntawd, tiag tiag kuv yeej tsis haus tab sis mas kuv yuav haus nrog nej. Ces peb yuav haus lub khob no mas lawv muaj dab tsi lawv mam haus lawm. Mas kuv saib meej lawm ces tso ntawm no rau tod, tso rau yawm yij mam ua, yawm yij mam nws tus nws hais li cas yog nej liab. Mas haus kom peb sawv daws vam meej na. Haus vam meej yog peb tsev neeg muab vam meej kom neb ua neej mloog lus na. Haus na, haus kom sib hlub.